proyección, pues yo os pongo un poquito en contexto, si os parece bien. Vale, pues bienvenidas, bienvenidos a los sueños del Real Alcázar de Sevilla. Esta noche vais a realizar un viaje al lustro real. Son los años que van de 1729 a 1733, porque durante esos años estuvo aquí en el Alcázar Felipe V. Él fue el primer rey Borbón en España y estuvo aquí retirado buscando paz y tranquilidad. Así que esta experiencia es a través de los sueños, las inquietudes que tuvo el monarca durante su estancia aquí en el Alcázar. El primero de estos sueños es el sueño de Farinelli. Farinelli era un famoso cantante castrati del siglo XVIII, lo estamos escuchando de fondo, cuya mágica voz aliviaba la tristeza del monarca. Felipe V era un monarca que sufría de melancolía y tenía una depresión crónica, entonces la música de Farinelli le ayudaba a sobrellevar esta situación. Imaginaos caminando por estos jardines bajo la luz de la luna, rodeados por el eco de su música. Vais a sumergiros ahora en una experiencia donde parece que el tiempo se detiene, pero solo se detiene el tiempo. Las personas vamos a ir andando siempre hacia adelante de manera fluida. Comenzáis en esta dirección y tenéis flechas que os van guiando a lo largo del recorrido. Si necesitaréis algo, las compis que brillamos en verde estamos para ayudar. Si llevamos un micrófono es porque tenemos algo interesante que contar para quien lo quiera escuchar. Nada más, daros las gracias y desearos que lo paséis bien y recordaros, por supuesto, que esta noche vosotros, vosotras sois los reyes y las reinas de este Alcázar. Que lo disfrutéis. Gracias. Qué bonito.